Gayradan çıktım aldına, kazağım kabul algıla. Konuğum çıktın aldına, kol soğup kabul algıla. Aydışkanı geldilen muradım bayken barmında. Cana senirda Orusça saldım bağırınca ardında. Orus çağırdap sen bugün tuş bolup bağa kaldın da. Bay kavırda muradım senin dağıyımdık turat aldın da. Oy yemin aytkanımdı muğayın, alacağım büyük tuyayın. Senin pir kol aytkan sözüne men pirginde turayın. Haydi şamın sen menen tartbayımın decin uvayım. Emin oylu oldursam, yelim görüp aytıştı göp kızıka batırayın. Yesim xandın urpağın emine olup jatırayın. Oy olboson oylu oldursam, sen Kazak dilmenen gün görüp Kazak dilmenen tanatır. Şoğandın doy balası şovmen bolup baradır. Ansızda Orusça çıkıp tildere, Kazaktın hazır jasların Orus bolup baradır. Kazak dilin suyundur, akının ırdavasa da Kazakça söyle Kazak dep Kırgızın sakaşan aşır. Yemin oyla oldursam, ey senin 35'ten askan kurağın, amenin 18'te kurağın. Algaç pasport alganı, algaç çıkıp şetelge, men gökşe toğa gelip turamın. Ağayım berse batasın, ak batasın do tuyamın. Canımdağı muradım, jakşı söz senden uğardım. Eriteden beri karata, geçen sözді kuradım. Yemin oylu oldursam, aylanayım muradım. Kırgızka bugün cüp bolup senin dağıylaydı şarvağın. Aytör borum aytışkın, menin de var koy surağım, senin de var koy surağın. Men sağa Kazak bol degen geneş aytamın, uğup kalsın kulağın. Yemin aylanayım muradım. Oy bunun giyingenin, o söylegenin Orusça, giyingenin Arapça. Şap şatır jırırdap şariyat koşup sanatka. Oy akının suydu otursa yüreğim menin kanaytta. Suyun baydın urpağın oğuday söylese bolu Kazakşan. Söyle Murat. Sözünün ol, cevabımda külmey berim. Kalganday söyledim doy küngeydemen. Orusça, Kazakça, Ağılsınca, Arapça aytsa berim. Balvanga on teresi birdey degen. Aytısı bol, kelip otsun toyga bala. Kazak kanday, Kırgız kanday, oyla bala. Kazak ben Kırgız doylap bile almasam, yıldız ben ol, aslandağı ayga. Aydısı bu, kelgendin son mınna bugün. Arnasın marhumlarga dua jırın. Kırgızdın
тоқтағылдай ақынымен дос болған жамбылдайын жыр алыбым. Қырғыздың жарықтық чубак қажысымен дос болған Абдуғаппар Смановым. Марқұм болған қос бірдей ұстазыма жаратқан төрім берсін жұмағының. Солардан қалған жолын сыйластықтың көрсетсін оу Темірбек пен мұрадым. Бәрінден оу біледі ғой халық керуен, біздердей ақындарға шабыт берген. Жылдай тыс жасайсыңдар ел аралық, ақындар алдырып қазақтай даңқ елден. Жатыр ғой біраз ақын барып келіп, Қырғызстан жерім емес, өзім барып көрген. Мені бір айтысқа да шақырмадыңдар, шамасы шығарсыңдар қауіптенген. Әлі күн шақырар деп күтіп жүрмін, шақырту жоқпын, оны мен алып көрген. Сендерге қарағанда даладағы шақырту түсіп тұрар тәттердің. Шақырамыз барысыны, шақырмаймыз неге біз? Ой, барбасаң егер Қырғызға, агыраспай кегелесіз. Ой, біз қазақтарды шақырып жыл сайын шақырып келеміз. Ой, емкіде егемендүүлік айтышта 80 қазақ шақырып бұйырса 80 байге береміз. Ой, алрас батырға оң солы бірдей ғой, батырға оң солы бірдей бе, ақындардың ырдатқан алышыл қызыл тілдей бе. Бірақ қазақтан шыққан ақындар қазақша ырдап отырса бұл қазақ өсерін білбей бе. Емің ал жағы болсын ал жағы, ал емің айтыш өткен жер. Көбін батырған орыстың сілер көкшө тоо деген қонышсың. Сары чаштың орыстар сағале разы болышсын. Ой, емі жанымдағы мұрадым, жаншай тұрған уағың, қазақ менен Қырғыздың жайын айтып ырдайлы, екің елдің ұшындай бағын айтып ырдайлы. Айтыш өнер бар болсын, бағын айтып ырдайлы. Анткенің ойлап олтырсам, тойғонго қылып қанағат, торпоқта жаным бағалат. Алемің ақындар бұйырса, екелге қызмат қылса кен, қырғидай қанат сабалап. Анткенің ойлап олтырсам, бек болған кезден ынтымақ. Бежинді сүргөн бізелек, беделден сынған кечеге белиңдин сөөгү бүтелек. Хан болгон кезден ынтымақ, касташам деген душманды камгайга сүргөн бізелек. Калмактан сынған кечеге кабырган сөөгү бүтелек. Ошондуктан жанага ыдырабай экиң эл ынтымакка келели. Сыйдан өткөн сыйлык жок, сыйлашалы келени. Жан тартып жанга жабыккан жазбайлы улуу багыттан, жаракасы куу жердин жашырганча денени. Ошондуктан сен дагы ырдап турган кезегиң, экиң элдин достугун чыңдап турган кезегиң. Эми мен дагы айта кетемин, болбосо Токтогул менен Жамбылдын даңкын айтып ырдайлы. Бардык ошол акындын баркын айтып ырдайлы. Анткени казакка келгенде тартпайбыз дечим муңгайгы. Эми ушундай көкшө тоонун жеринде көтөрүлүп демилге айтып
düşök soğuk anam, elirmey kancıp duralam, sakınada barına, sayrayım degen nuvadan, ekin eldin oylusun, Kazak menen Kırgız bir bolup durgan gezege, ortasından ıntımak, tolup durgan gezege, ıntımağın ne geldim, aradayım büyük sezele, antkeni bayken oylusun, sen ekin eldin içinde, iki tilde bir deytök, temir bağrım nencilep, ordolu Kazak elinde men Orusça tökpöym sençilep. Antkeni Orusça töküp turganın meni ıylagımdı geldiret. Bирок kayra töktün Kazakça sıylagımdı geldiret. Aldına çıkıp akında reminege meritin et. Antkeni Kazak Kırgız elbisko, biyiktik menen gengdikti, Kuday ekelge bergen encilep. Естейдің ол екендіме құлақ әрең, айтысып кім көріпті дүбәмен. Қырғыздың тілін дұрыс түсінбей тұрым, бірдеңелер айтып жатыр мына бәлең. Оқтап отқан жоқ шығар, не болса да өзімді ұстап отырым шыдап әрең. Түсінбей қалғаныма рахмет де, түсінсем ол бақшатында шынайым. Өзің жеңіл отырсың ғой қатайып та, фактымен қақмаңдайдан атайық па. Кезінде араша боп біздің ата, қамқорлық қылмап еді ағайыпқа. Онан соң Бакиевке қолын созып, қолдағанын жасырып жатайық па. Қадірін енді біліп жатырсыңдар, оталған тал оңайлықпен отайып па. Қырғызды қырғыздардан қорғап қалған алғыз айтқой, Назарбаев пен Тоқаев. Пайдасыз оу одақтардан шығу керек, пайдалы одақтарға кіру керек. Жириновский думада жылап айтқан мәселеге құлақты түру керек. Ердоған айтып жүрген Тұран деген сол әскери одақты құру керек. Түркі жұрты әскер қосып, астында бір байрақтың тұру керек. Әйтпесе Қырғыз сенің Азияда жағдайың мүшкіл боптыр, шының керек. Мылтық түгіл садақ жоқ тәжіктерге таспен тап бергенге шының керек. Өзім-ақ құрар едім сол одақты, уақыт жоқ документпен жүру керек. Қасыма құжаттасып шапқылайтын қолы босоу, көлігі бар біреу керек.
balam Aytısqa kelir кезде oylanbagan İçinden canın gelip öptan çıgar Jıp bulup kaldım aydıp kaylanmagan Kızın akınısın atta bongan Namusun birimi üçün şakka boldan Kızların janıldayın mırzadanıp Bir kızın kurman janday datka bolgan Temirbek aytan sendey azamatha Köngülün ülbiregen tazamakta Birin aytda alayımsın Kırgızdın ulu degen gajabatha Seylayın sadıgındı, sadırındı Kırgızım bilemin koy kadirindi Kıranның koskanatı dep bölerim Akınдар jеңіспекпен alındı Akından o köp sözdür turat kamtılbay Irınızda bayake köp nerse turat aytılbay Jana sen Kırgızstın oşol handarım sanap ayttın bay Bizde solay almaşıp turat elbaşı senderdegin Astananın atınday Murat dep suradın Oy biz dağı bir top çeçenbiz Geçen Ayköl'den kalgan mekenbiz Ayköl'dük kıldı Kırgızlar Bolbosa sol salgan oşol taciktik gökbörüğü tartıp geterbiz Oy alacağın aytıp öttünüz Aytöbür jakşı geplerden ayta turgan bolunuz Arabasın önördün tarda turgan bolunuz Antkeni senin de var oy akılın menin de var on akılım Bırak akınına kazaktın negedir tangalıp bara jatırmın Oy sen joldoğun akın bolo gör balban şolak joldorun Akındarga kökşöte soğup durusun goldorun Meninden aytıladı koy oylarım Yemi canat sen bayake Çıkkan o şolakınga tesmenistin arnadın Aytöbürün arkından artta kalbadın Tespesi çok kalsan da termesi çok kalbagın Aytöbürün şul eline tögö vergin bayake Seninden o şolakın var, meninden o şolakın var Kazakta negen orusçan avul göt desem Müntü orusça tögö takındar Yemin alacağı olsun alacağı Haydılsın sözdün ardağı Yemi muradım doy turasın Bayanın aytıp alıstan Başlasam ırdı tarıktan Törözü Ön akan servis törölgön uşul jayıktan Süyünbay menen jambıldar Tastavusun kazaktın kasırlarga tanıtkan Bar bolgun kazak bar bolgun kazaktı mezgil karıtpay mezgildi kazak karıtkan Mına muradım gelip turattır akındın sözünü kattır Kırgızça bilbem deysin go tuğandın dilim bilbegen uşu sağa muradım uyattır Antkeni jambıl bilgen bul tildi
Bu dağı biyik turaktır, bolbosoň ezelden ötken oşollar. Bu karjıraw suyunbay, Kırgız janarynap jyry tökkön. Jambylday bolgon babaňyz, ekiň elden ýyry tökkön. Alemin orustan jakyn kırgızlar, Kırgızga jakyn kazaklar. Asen kırgızça bilbey oltursaň, demek bizden azap var. Ekiň el birge bolboso, ortada bolatmazaklar. Oşondukdan eköbüz, eki tildi bileli, ekiň el degen atkeni, dünýäniň jüregi. Oşondukdan eköbüz, birgeleşip jüreli, boktagan joktuň eken dep aytyp turgan gezeňiz. Arwah bayke korkmaňyz, antkeniň oýlap oltursam, sen ırda boltursaň, ırdabay gantip turalam, agaýyn kırgız. Ey ırdabay gantip turalam, ırdaýt degen uwadam. Ben kazakça dağın ugalam, kırgızça dağın ugalam. Uşunday bolgon bawrun, kırgızça bilbey dilemde uyak kıldı o bu alam. Aljagyn aytyp toktoysuz, siz daňyrdap bozdoysuz. Ey Arman aga buyursa, bunu kazaka, kırgızga şakırgan gezinde siz kırgızça üýretip koýat okşoýsuz. Emin aljagy bolsun aljagy, emi munan eköbüz gökçe menen tanasty, gökçe towy gökçe menen manasty, gökçe tow menen talasty. Ayta turgan gezimiz, aljagyn jakşı seziňiz, emin aýlanaýyn kazagym, bolbosun başdan azabym, antkeniň ekiň el birgen öttürgün, başynda dalay ýazabym. Gökçe townyň elderi bar bolsun dep tileýle, jaratkan Hudaý silerge jar bolsun dep tileýle, peýliňe ragargan tam bolsun dep tileýle. Kırgızlardan uşunday taza saga jüregi, bolboso halkym oýlason, uşul jerde barybız, ırıňysgan ömülmök, azyrkyň aýtgan ırymdy tölebi eger okkanda, töbeme gamçyň üýrümök. Oşondukdan kazagym, ırgap tursaň bolgonu, ıntymagyn ekeldin, jırlap tursaň bolgonu, uşunday akyn gelgende, syýlap tursaň bolgonu. Sen de baryp Kırgızga, dalay jolup bara get, akbatasyň alasyň, ay töwrogony salasyň. Oşondukdan ekiň el, aytyş gerek turbayba, aytyş degen önürde, kamtyş gerek turbayba. Bolbosoň oýlap oltursam, düýnede gança eldir bar, Kırgız menen Kazakday jakyn bolan albastır. Kança degen arçy bar, birok akyn bolan albastır. Akындykdy bir Hudaý Kazak menen Kırgızga berip gelgen emespi, dalaylagan joğunu jeňip gelgen emespi. Kazak Kırgız birikse, eçenlerse gurabız, eçen diýip turabız. Antkeniň oýlap oltursaň, Oruska Kırgız çepbeken, Gıtayga Kazak çepbeken. Kırgız Kazak birikse, bizge Gıtay Orus gepbeken. Oşon üçün doý barybız, yntymakda bololu, yntymak degen jogary, jakşylyk bolsun ololu. Kırgızlardyň jerinde Kazaklar bolup konogu, Kazaklardyň jerinde Kırgızlar bolup konogu. Aytylyp dursun deýdilik, ar sözünde jakşylyk, kamdylyp dursun deýdilik. Uşunday aytyş köp bolsa, emnege gaýgy jeýdilik. Sen de bayken aytarym, jaman akym bolbogun, ekeldin aýtgan dostugum, Jambyldyn jolum joldogun. Bolbosoň esen kulday akandyn, esim bersin jaratkan, akındygyn alardyn, barym bersin jaratkan. Kırgız menen Kazaklar biri kişi oltursa, dalay dalay mayramda, dalay jakşylykda taň atkan. Sen daňa bar bolgun, Kazak aňyrdap baratkan. Oşondukdan sen daňa ırdap jürsöň bolgonu, Kırgız Kazak Kırgız elimde syýlap jürsöň bolgonu. Gede turup oýlanam, Kazak Kırgız ekeldin görmegen nesi bolbogun. Jogo girseň ekeldi jaratkan özü goldogon. Bololu daýym birlikde bolboýlu halkym şorulagon. Anan muradymda ýakynlar, şyga bersin ordoňdan. Algaç görgen gezinde men sizdiň apendi o dep oýlagom. Aljagy bolsun doý aljagy, aytylsyn sözdün ardagy. Emi Mustatym Elmir aýtganday, uşul düýnön amanat, ustun bolup kim galat. Halka hyzmat kılbasaň, kaska galat jamanat. Oşondukdan sen dagy, dalay dalay jerlerge bara turgan akyn bol. Halk akynyň buyursa, aga turgan akyn bol. Süýünbay menen Jambylday, unutulbay tarykda kala turgan akyn bol. Aytyrlay jerlerge gire turgan akyn bol. Aýtganym uşul Kırgızdın ile turgan akyn bol. Kırgız dilim buyursa bile turgan akyn bol. Balban çolak sekilde batyr bolgon akyn bol. Arwaktan akyl bol, eköbüsgä uşunday açılıp dursun neçen jol. Emi bar bolgun, Kazak bar bolgun, jaratkan Hudaý ýar bolsun, sileri de
dağıdayın. Jamanlık degen boldosun, jaratkan özü koldosun. Barın bergen jaratkan, vakıttan kuru koybosun. Yemin alacağın aytı bezeli, haruvak biyik sezeli. Aytışı vekin akındın bütkönü kaldı gezege. Yekelde bolsun ıntımak bol bolsun deylin ezeli. Kırgız kazak birigip Kuday buyursa jakındağı taydan asıp getelin. Deysin koy meni ependi, tanıtayın ekindi. Jibereyim tüzetip, jibereyim kibir katengdi. Şamrakka kara degen konağım, bilesin de kazak aytkan meteldi. Buğrum minip sen gelsin, men gelip turnum bozmunip. Buğrumundan giteyim, ak bozumdu bozdırıp, moyundu alga soldırıp. Toktamay ırlay yegensin, sözün geçti söz kılıp. Tökpege mende basayın, bir tamaşa jasayın. Arkasın göttün, kozları bayın. Menen aytıskan terbektin bağı var. Moradımның sözümnің айтылытқан жаным var. Астанамды айтасың, мықты болсаң қырғызым, сен дастана салып ал. Айтыспаймын сені мен алдыңа кетші әрбірі. Sen aytысқа жіберді, шоқ сенім артып айылым. Мен aytысқа жіберді, құр сенім артып жайылым. Жайыттың бойы ен тоғай, көгерай шалғын жайылым. Сол жайытты жайлаған, мамаға атын байлаған. Ерекскен дұшпағын алдына салып айдаған. Білесің бе бауырым, 12 ата байылым. Білмесең онда біліп ал, сол байылының баласы мен мұрадым шайырым. Танылмасаң таныл ал, мен бұйырса айтыскын қара сайымын ağamız, kişi yüzdün gelip dur, muradımday balamız, kişi yüzdün balasın, nayza verip koluna, şavga koygan babamız, şav kolundan jırtılıp, körge düşok şağamız, biz kırgızga jitende, kalay solay şamamız. Mına bizdi tuvarda, yüreğin jepti kaskırdın, жерік болып anamız, сондықтан да almaymun, azılıp, ardan kaskırdan, аққалпақ sendей ақынды, ақ бөкендей асқылған, алдынан келсе састырған, артынан келсе қаштырған. Шарықтап отыр күндерің, сауылдап майда тілдерің, оразалы тірі болғанда не болодай идай күндерің. Кірерің табылмай кірер індерің, жығылар идай жүндерің. Сол ораздың інісі, мұрадымды сен кім дедің? Сен көкшеге келерді, осы айтыста мұрадымдай ақынның барын білмедің. Білмесең енді біліп жүр, сүйінбай пірдің мүрейді, мен болам мұрадым пірлерің ай. Mene қалың ardımның алтыным атқа қонғанда, басымнан жаудың қабырғыдым. Құда бақыр қылған құдайың, арғындардың барлығын. Өзіңменен кездескен құдайдың қара жарлығын жырлап алайын, кезігіп бір қалғанда. Таң қалып маған отсын ғой, сен бауырым көп таң қалма. Ақындай болсам деп қазақтың керсін шешем арманда.
80 akın çakırıp toy kılamın dep jatsın boy. Demir jeter жалганга айтыстарымыз бұйырса сол тойға барғандан Sanat aytқан қазағым күчөп бара жатпайбы, ел үмітін ұшындай екең ақын ақтайбы. Өй қазақ қырғыз қонақ бейіл елден біз қонақты тақыр қақпайлы. Бабадан қалған ұлы жол басым біле баштайлы. Приколдың айтуға сенікіндей баш керек, алемің ынтымақтың айтуға менікіндей баш керек. Алдығын тыбырдап тұрасың, тез жардамды чақыртып мұны тезінен де арылаш керек. Болбосоң ойлап олтырсаң, қазақ менен қырғыздың арыстан бек айтқандай, құнантайым мингісіз, құлы бейі белгісіз, жабақтайым мингісіз, жардыбайы белгісіз. Теңір деген ел болған, телегейі тең болған, бір болған кезден ынтымақ, басташам деген кім болған. Ошоның барын білеңіз, бағындап алып жүріңіз, жаныңызда темірбек, ырдап тұрат үніңіз. Аруақтан ұшындай айтып ойлап олтырсам, ең ұшыл тұрған қазақты гүлдетіп қойып кетейін, жанымдағы ағамды сүрдетіп қойып кетейін. Орысша сөйлеп аттылы, емі қалқым қазақша сөйлетіп қойып кетейін. Өмір жоқ қиналған енді жылытып қойып кетейін, жанымдағы ағамды жылытып қойып кетейін. Ал жағын жақшы сезейін, жанымдағы жанаға жаман сөзді дебейін. Жақшы көрген ағамсың, бар болуын деп ырдайын. Емі білбейт дейсің, білемін, қазақтан емне болғанын, барысын бамдап жүрегім. Қазағым егер қиналса, менің даң оры жүрегім. Қырғыз егер қиналса, сенің даң оры жүрегім. Ал жағын жақшы білемін, емі тартпағын ағаң уайым. Мен ал жағым биік туямын, екелдін айтып достығым бүгін елірі ырдап тұрамын. Бізге басташқан дұшман болбосын, қазақ менен қырғыздың айдайым, бірге қылсын құдайым.